aaqqissuunnissaanut tikilluakutsooritsi siulliulluni. Isikkamik arsaattartut utoqqasaat, tassa oldboysinik taaneqartartut, juulip 17-ianiit juulip 22 ilanngullugu pisortatigoortuunngitsumik nunatsinni pissartanngorniupput Sisimiuni ingerlanneqartumik. Tamassi tikilluakutsooritsi. Neriuppunga unammersuarnissinni unammilluartarumaartusi. Veteraniinnaagassi veteranisiuk. Tamassi unammilluarisi. Qujanaq. Timersornerup silarsuani. Unammisaqattaarnissat sioqqullugit iligiiaat katillugit arfineq-marluusut ammaanersiornikkut tikilluaqquneqarput. Timersorneq ukioqanngilaq. Piginnaasalli piumassuserlu kisimik killiliisarlutik. Timersorneq oqimaaqatigiissoq kikkunnit tamanit ingerlanneqarlunilu pattaaffigineqarsinnaavoq. Taakku illoqarfinni sisamaneersuupput, tassa Ilulissat, Sisimiut, Maniitsoq aamma Nuuk. Iligiiaat puljanut marlunnut avissimapput, puljami siullermiillutik Nuuk Nuumminngaanniit, I-69 Ilulissaniit, SAK hold 1 aamma SAK hold 2 Sisimiuniit. Puljap aappaaniipput Kaassassuk Maniitsumiit, S-68 Sisimiuniit kiisalu Nagdlunguaq 1948 Ilulissaniit. Ulluni siullerni pingasuni puljaniittut imminnut unammisaqattaarput, tamatumalu kingorna semifinali ingerlanneqarlutik. Semifinali pereermata krydskampini taaneqartartut ingerlanneqarput. Naggataatigullu femminngorniunneq, bronzenanniunneq kiisalu pissartanngorniunneq ingerlanneqarput. Aallakaatitami matumani isiginnaarsinnaavat pissartanngorniunneq, tassa finali. Tassanilu unammipput SAK hold 1 Sisimiuneersut aamma Nagdlunguaq 1948 Ilulissaneersut. Inersimasut arsaakkaangamik nalinginnaasumik 45 minutsit marloriarlugu arsaattarput, utoqqasaalli uku pisortatigoortuunngitsumik unammisaleraamilli aalajangernikuusimavaat 35 minutsit marloriartassallugu, finalertoqaraangalli 40 minutsit marloriartarpaat. Isiginnaarluarisi. Aap, Sisimiut arsaattarfianut tikilluarta. Tassa ullumikkut juulip 22 2016. Arsaattartut utoqqasaat sineriminngaanneersoq pissartanngorniunneranut ajugaaniutivinnissaq tassani isiginnaassavarput. Kikkunuku unamminersut, Hansi? Tassa siullermik SAK Sisimiuniit hold 1-ertai unammissallugit Nagdlunguaq Ilulissaniit assut pissanganassamaarpalupput. Massakkut takusinnaavarput baanip qeqqanut siaarlutik imminnut ilisaritilaarnerat, ilisaritilaarnissaat immaqa taakkua illit nalunnginnerussavatit ataasiakkaatsit. Tassa unammisussaapput SAK Sisimiuniit, taava Nagdlunguaq N-48 Ilulissaniit. Massakkut qinnuigissavagut isiginnaartut maani nikuequllugit. Tassa taanna ukiuni kingullerni ileqquliunneqartoq aamma inuiassutsimut erinarsuutitta aappaat maannakkut atorneqaqqammerpoq. Ila aalajangiunneqartariaqalaaraluarpoq inuiattut erinarsuuteqalernissarput aalajangersimasumik, nunani allani soorlu unammersuartut isiginnaarlugit tunniusimaqqissaartut alanngaarallugu erinarsortaraat usornanngitsoorneq ajorput aamma maani siunissami taamaalisinnaasuuppat nuannissagaluarpoq. Massakkut arsaatut piareersarnerani takusinnaavagut dommerit Orla Rødgaard dommeriussaaq, linjemiittoralugit Alik Jeremiassen aammalu Aakila Aakkali. Olsen Juunap. Joo. Piareersarneranni. Tassa utoqqasaat nalinginnaasumik arsarnermini anguniunnerminili finalerundinut 2 gange 35 ingerlateriarlugu semifinalini finalinilu 2 gange 40 ingerlattarpaat. Massakkullu taanna ingerlatissallugu. Anførerit qeqqanukartitaapput SAK-miit Christian Poulsen. Edvard. Nallunnguamik Edvard. Aamma naggataa eqqaamanngitsuulaarparput. Uani unammersuarnermi Nallunnguaq aamma SAK ingerlalluarsimapput, tassa pulje marluk arsaannerit ingerlanikuupput. Pulje aappaani siullermi SAK 1 naapinnikuuaat Klub Arctic SAK 2 aamma Nuuk Nuummeersoq taavalu I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Pulje aappaani Nallunnguup puljeqatigivai Kaassassuk Maniitsoq aamma S-68 Sisimiut. Taakkunani puljeni marluusuni tamarmik normu etsinngornikuupput. Tassa Nallunnguaq kampit tamaasa ajugaaffigaa siullermik unamminerminni S-68-imut ajugangaatsiarput taavalu aamma Kaassassumut 4-0-imik ajugaallutik. Taavalu ippassaani semifinalemi Nuuk siorna pissartaasut naapippaat taavalu tassa Nallunnguaq ataaseraarluni ajugaavoq Nuuk susaartoq tassalu finalimut taamaallutik angullutik. SAK-p unammineri tassa SAK 2-nut 2-0-imik ajugaapput taava tulliani unamminermi I-69 naapippaat tassani 8-1 inernerivaa taavalu kampi kingulleq unammivaat Nuuk tassanilu unamminermit ajugaallutik 2-0. Tassa taavalu semifinalemi ippassaani SAK Kaassassumut ajugaavoq 4-2. Muminnermi tamarmik ataaseraaqqallutik. Tassa oqarsinnaavugut maannamut ukua holdit marluk ajorsartinneqaratik finalimut angupput taamaammallu oqartoqarsinnaavoq pissusissamisoorput taakkua finalimi naapinnissaat. Taamaappoq pissanganarluinnarpoq arsartut ingerlanissaat tamarmik uku utoqqasaatut isigisagut inuusukajaarsuugamik qanorlu kikkullu aallarteriarluassanersut assut pissanganarpoq. Nallunnguarmiut tassa pingaartumik taakkua misilittagartorujussuupput, arsaraangamik immaqa oqarutta, arsarnerliorneq ajuppajupput tassami apparnerpaaffissaat qaffasingaatsiarput. Makkua tassami ilisarisimaneqarluartut arsartorivaat taavalu tamarmik arsalerillaqqissuullutik, ilungersullaqqissuullutik. SAK-kkut inuusuppalunnerulaartutut amerlanerit isikkoqarsoraakka ukua misilittagartoortaat Josef Poulsen, Nikkulaannguaq siuarsimasoq. Taakkua immaqa eqqaassanngikkaanni sinneri inuusuppaluttuutut isikkoqarput. Tassa immaqa 40 missaanni ukioqarput. Tassa unammineq aallartippoq, Nallunnguaq siulliulluni aallartippoq. Nallunnguami immaqa arsartut qimerlulaarutsigaat, tassa siuarsimasorivaat Taki, tassa Peter Frederik Olsen ilisimaneqarluarpoq håndbold aamma arsami. ukiorpassuarni peqataasarpoq. Taava tassa malunnaatillit arlaqarput. Soorlu Karl Rosbach, Juul Hansen, Aqqaluaq. Taavalu kinguarsassaq midtbane kingorna tungaaniippoq Tuma. Saamiata tungaani Edvard. Taava kinguaaniippoq Gerti. Taavalu qanormita ateqarpa? Marti. Talerpiata tungaaniittoq. Ungasilaarnermik ateqqaamallaanngilara. SAK-kormiut immaqa taagulaarukkit. Aap, SAK-kormiut målimiittuat siulliuteriarutsigu corner. Kunnak Sørensen. Kinguarsimasorai saamiata tungaaniit. Aap. Joshua Poulsen, qeqqaniillutillu Otto Storch, aamma Paul Thomsen, talerpiata tungaani Karl Jørgen Enoksen. Qeqqaniipput pingasut, tassalu nummer 3, Niels Olsen, aamma Knud Markussen, aammalu Christian Poulsen, talerpiata tungaani René Berthelsen, saamiata tungaanilu Aqqaannannguaq Valdemar Geisler, siukkaralugu Nikolaj Inuusuttoq. Tassa massakkut SAK-kormiut tunioraanniaraluarlugu iluatsinngikkaat Nagdlunguarmiut periarfissarsiussapput. Uani unamminissaanut tassa pissanganarpoq qanoq ingerlassanersut. Maannamut takusinnaasarput minutsit siulliit Nagdlunguarmiut aallartinnermini siuarsimangaatsiarput. Kisianni tassa taktikkernera apeqqutaasarami aamma, imaassinnaagami aamma SAK aalajangersimasut uagut tunuaqqaalaariarta taava saassussillugit taava immaqa akisarlutik sukkasuumik tassa kontraangribertarlutik. Tassalu maannakkut frisparkiliortoqarpoq Paul Thomsen. Karl Rosbach assut isimmitsisartuulluni ungasissusaa pitsaasuuvoq. Meterit 18 missaani ungasitsivoq. Naamik, 16,5, 20 meterit. Isimmitsisuussaaq Karl Rosbach. Tassa Karl Rosbach siorna unammisaqattaarnermi Ilulissani arsallammat toqqagaavoq. Aappassaa toqqagaasoraat taamatut. Tassa iluatsinngilaat assersuisut eqquinneramiit. Tassa siuttuat Edvard assut ukiorpaalukasinni aamma taanna patajaalluni qanoq arsarluartarpoq. Uha. Karl Rosbachip René tunuatigut ajappaa taamalu SAK arsaatarfiup talerpiata tungaanut tassa isimmitsissapput. Ullumikkut Sisimiut silagilaartukasiuvoq kiappoq. Seqinnarik assut arsarfigalugu nuannerpoq. Ullut siuliani sanilliullugu kianneruvoq silaginnerulluni. Soorlumi ajugaaniutivinnissaa utaqqiinnarsimakasinnaassaaq. Takanna takusinnaavarput Christian Poulsen. Isertitseriarnissami aamma periarfissarsiulersoq. Frispark feltip silatinnguaniit. Qanoq takoriartigit. Qeqqanut. Nikulaannguamut, Nikulaannguullu iluatsinnagu. Målmandip ajornartorsiutigivallaarnagu tiguaa Jakob. Målmandiat siumooraluaraa SAK-mik Kunuutip Jorsumut. Ingerlappaat. Talerpiata tungaanut Kaastammut. SAK-rmiut tassa aallartinnikuupput qularnanngitsumik arsarnerup ingerlanera tiguniarlugu uani midtbaneiusut pingasuutillugit Nielsilu Kunuutilu Kaastallu taamaalillutik aqutsineq immaqa tiguisuarnissaat eqqarsaatigalugu. 4-5-1 takusinnaavara atoraat. SAK talerpiata tungaaniittoq nummer 8 René Berthelsen siorna teknikkerissutut arsaleriallammat unammersuarnermi toqqagaavoq Ilulissani unammersuartoqarnerani. Uanilu unammersuarnermi SAK-mi tassa malunnaateqarneri ilagalluinnarpaat arsarluartarluni. Kisiannili tassa aqutsisualluinnartarpaat Christian Poulsen. Saassussarnerup pingaartumik tungaatigut. Taava kinguarsimasuni Nielsi Olsen. Nielsi taanna unitsissaqattaartarpoq, tassa sullippaa siuniminiittoq Christian Poulseni ikiorluartarpaa. Aap, Nagdlunguarmiut saassussingaatsiarput. Tassa Tuumap siumut, Thomas Karl Rosbachimut. Joorsukkut akersuussuarput, soorlu immaqa qanga inuusunnerullaamik. Så. Tuuma taaka tassa nummer 23 defensivt kinguarsimakannerluni midtbanemi inissisimasarpoq. Kampi unamminermi aappaani siullermi ajutoornikuugamik kisianni maannakkut tassa qanoruna passusilluarsimariaramikku aajuna arpannera ajorpasigaanni peqataavoq. Arit! SAK. Isertitsingajalluinnarput. Ala. Valdemar Geisler, Jakob Midtgaard iluatsinnagu. Målspark. Nagdlunguamut. Assut pissanganarniarunarpoq arsaattut. Arlaatigut qanoq inerneqarsinnaanerannik eqqoriasinnaavit? Tassa taanna tunuarsimaarnartarami kisianni målit soorlu amerlavallaassanngitsut. Maniitsumi finalemi naapipput ukiut immaqa pingasut qaangiupput. Taamanikkut naligiipput 1-1. Taavalu sivitsorneqarnerat kingorna straffeqattaarlutik isertitaqattaarneranni Nagdlunguaq taamanikkut ajugaavoq pissartanngorlutik. Tassa målit nikingasorujussuunavianngillat. Illit qanoq eqqoriassanerputit, immaqa ataatsimik nikingassapput. Tassa taktiskimik aallaaveqarnerat isumaqarpunga immaqa iluatsitseqqaartut illersuisorujussuussaassapput isertitseqqaartut taamaalillutillu ilumut pissanganarniarunarput. Aamma kinguarsimasuikkami uku arsaattut tamarmik. Taavalu aamma målmanderillutik Kunnakkut, qanormaa Jaakulu. Assut pitsaagamik. Nagdlunguarmiut. Aqqaluaq Juul. Periarfissarsiorniartoq. Valdemarip anillatsippaa. Arsaq indkastertussanngorlutillu. Utoqqasaat unammersuartarnerat qanoruna tassa naak ukiut immaqa qaffalaaraluartut persuarsiutigalugu ingerlanneqartarpoq tassalu aamma ukua aamma sungiusarneq ingerlalluartaqaat tunniusimallutik tassami oqartarpugummi Arsap ukiut naluai tamarmik tassa nuannaralugu meeqqaninngaanniit ingerlanneqartarmat utoqqasaat aamma tunuarsimaarpallaarneq ajorput unammersuartoqalaarngat. Ukioq manna klubbit arfinillit peqataapput, holdit arfineq-marluk, siorna aamma Ilulissani arfineq-marluusuarakku aamma. Amerlanerpaagamik unammersuartut 80-ikkunni 90-ikkunni naluakka kisianni nulikkunni taavalu tassa ukiuni kingullerni immaqa 11 aamma 10 amerlanerpaap unammersuartoqarnerani tassa Aasianni holdit 16 missaanniipput taavalu aamma Ilulissani. Ai, Nagdlunguaq isertingajapput kisianni tassa saassussisup ajaatigigamiuk frisparkissaaq utoqqatserporlumi. Uani unammersuarnermi isertitsinerpaajugunarpoq tassa aatsaannguaq ajatsisoq nummer 10. Nummer nu. Tassa. Aap. Qeqertarsuarmioq. Jakob Kajumila, qamanngikkigaanni. SAK-kormiut talerpiata tungaani. Indkasterlugit nalussissapput Niels Olsen. Sakkortungaatsiamik qeqqanut nalorujutissavaa. Kastat naatsorsuutigaara eqqoriassagaat taamaalillunilu saqinneqalaarpat nanginneqarsinnaanera tassalumi taamaat isikkoqangajalluni aamma. Kisianni ajornartorsiutiginagu aamma målmandip tiguaa. Aap, uani utaqqinani tunineqaraluarpoq, appakaakkaluarpoq kisianni inertorpaa. Aquttup Jakob Edvardsimut saamiata tungaatigut. Taava takilaartumik taava Kaalip. Takip ingerlateqqittarpaa tunumiukannerlugu tassa inissarsiullugu ilani akeqqani tigulaartarlugit tassami inissarsiullugu ilani. Taamatut pikkoriffigaat assut. Tassa suli maannamut imatut malunnarsitoqanngilaq, qallunaatoorlugu stillingskrig, tassa naligiillutik imminnut akiorillutik ingerlarsorput. Ukiuni kingullerni tassa ukua klubbit pitsaanerit akornanniittuaannarput semifinali angujuaannarpaat. Ukiunili kingullerni tassa Nagdlunguaq ajugaanerpaasarpoq, ukiut pingasut tulleriit ajugaariarlutik siorna Nuuk ajugaavoq. Taakkulu sioqqullugit Kaassassuk pingasoriarpoq. Taavalu aamma taakkua sioqqutilaarlugit G44 aamma takussaagaluarluni maannakkut ajoraluartumik peqataaneq ajorami ukiuni kingullerni maqaasinartarput. SAK-kormiut ukiut tulleriit marlunngikkuni pingasut nummer to-nngoriarlutik siorna tre-nngorunarput. Taamaalillutillu massakkut illoqarfimmini pissartanngorniunnermi pissartanngorniarsarivinnissaq. Soorunami aamma illuatungimisulli ilungersuutigaat. Massakkut Nagdlunguarmiut periarfissarsioraluartut tassa måli qulaatilaarlugit. Isertitseriaraluartut. SAK-kormiut anigorpaat taama oqarluaannarani. Måliminngaanniillu isimmitsissalluni Otto Storch. Siorna aamma inuusuttunut imaluunniit inersimasunut unammersuarnermut peqataasoq massakkut utoqqasaanut angussimalersimalluni takanna arsaqataavoq aammalu akersuulluavissartarpoq ulluni kingullerni. Ala, isimmerujussuangajappa ilanngullugu. Kaliot Enoksen iluatsinngikkaa. Massakkut Nagdlunguarmiut tiguaat. Indkastertussanngorput. Ilaatigut nuannersoq ilagaa tassa arsaattut qangatut inersimasuni inuusuttunilu arsartarneq piunnaarlugu ilaanni aamma oqalunneq annerulersuartarami nuannequtit ilagisarpaat. Arpannissaraluarpoq immaqa makkulunnermut nuuttoornikuugami. Aarit Nagdlunguaq periarfissarsigaluarpoq. Ja. Kisianni tassa dommerisarneq aamma immikkuullarilaarami ukua ilutsinni unammersuartut iluminni dommerisaramik. Taamaammat arsalertigaata eqqartorluartarparput dommerimik pissuserissaarnissarput tassami ilatsinnut arsaqatitsinnut aqutsisoqartarmat pissuserissaarniartarpoq. Kisianni soorunami malunnartoqartarpoq. Ajugaarussuseq katannermi ajorami ukioqanngimmat ilai ilungersungaatsialaartoortarput. Kisianni aajuku tassa akersuupput. Nagdlunguakkut. Tassa Kaali aallaqattaarpoq. Inersimasunut suli ilaasarami kisianni aamma akiugaa Pouli aamma sukkasoorujussuugami suli. Immaqa aamma aatsaat qanittumi utoqqasaanngorsimassaaq ilaa. Kina utoqqartaarnerpaat SAK-kkut baanimi? Jorsu 68-ernisaaq. Tassa 48-qarpoq. Nagdlunguarmiut arlallit 50-ilereernikuupput. Tassa Aqqaluaq ullut siulliit ilaanngeriarluni tikikkami kingulleq. Tassalumi maannakkut Nagdlunguaq isertitsipput. Tassa Aqqaluaq qeqqanua nanginneqarpoq. Saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorlugu Takimut, taavalu tassa Takip isertippaa. Tassa maannakkut SAK qamuuna sorsunngaatsiartussaassapput kinguarput, kinguarluni nukillaagallarnartartoq kisianni tassa ilungersornertut ilisarnaatigisarpaat qaqiniarneq, tassa majuartarfiit ataasiakkaarlugit qaqiniartariaqassapput sorsullutillu. Kisiannimi aatsaat unammineq aallarteqqammerami suli ammaqaaq unammineq. Tassa minutsit 15-it ingerlareersut Nagdlunguup siuarput ataaseqarluni. SAK suli isertitsinngitsut. Tullinnguuttoq pissanganassaaq sungiusaasui qanoq qisuariassanersut. SAK angummateqqeriassaguni arlaannik allannguissanersut imaluunniit taama ingerlanertik iluarisimaaginnassaneraat aammalumi periarfissat takutillattaaraluarput taama ingerlagaluarlutik. Tassa aatsaannguaq taanna eqqaasarput aqutsiniarnermi inissinniunneq Nagdlunguarmiut taamaalillugu iluatseqqaarpaat isertitsinissamut periarfissaqarlutik. Nikulaannguup aana erinit arpatassikkaluarpaa, erinilli attornerlullugu siullermeerlugu aamma takinaalaarammiuk målmandiata tiguaa. SAK-kormiut angummanniarunik akersuusuataartussaapput aammalu imaaliallaannaq akersuassaagunaratik Nagdlunguaq ilungersungaatsiartariaqassapput. Kunuuti tunisassarsiorniartoq utaqqisimagami. Kinaasimanerpoq utaqqisoq. Ilumoorpoq Nagdlunguarmiut kinguarsimasui pitsaaqaat una nummer 3. Tassa ukiuni siuliini 10-kkut missaanni aamma ilungersullammattut toqqagaanikuuvoq. I-69-imi arsaattaraluarpoq. Ukioq soorlu Nagdlunguanngorsimasoq. Maannakkut Nagdlunguaq saassussipput torrallalluinnarlugu iserteriaraluarpaa kisianni Gunnar Sørensen, Gunnap annaalluarpaa. Sukkasuukasiugami tassa René arpappoq, aajuna talerpiata tungaatigut René pikkoriffia. Tassa, ala, tassa assorsuaq taanna uppilluni. Tacklillaqqittarami. Kerti. Skade. Kunuuti Old Boysini malunnaateqarluarpoq ukioq manna. Nummer 7. Stork. Kunuuti Markussen. Aap. Markussen. Geistet, aajuna. Geistet. Tassa pikkorittuaannarpoq midtbanemi. Assut aqutsilluartartutut oqarpoq. Aqqaluaq tassa aajuna nummer 4. Aamma ilisarisimaneqarluarpoq soorlu K-33 arsaattartutut aammalu uani allanut unammisartuni kinguarsimasutut akuulluartarnikuuvoq. SAK-kkut René isumalluutigilaarunarpaa, tassa arpatsinniarsariaqartarpaat kisianni aamma akeraasa isiginnaarnikuugamikku SAK-p arsaariaasia eqqumaffigisungavaat. Maannakkut tassa teqeqquminngaanniit hjørne SAK, René Berthelsen isimmitsissaaq. Aap, tassa torralluinnartumik qeqqanoraluarpaa, pingaarutilerujussuusoq hjørnit, tassa taakkua qanga dødboldinik taasartakkagut. Imaat frisparkitut isigisariaqarami sakkortuumik qeqqanut. Soorlu niaqqumik attoriaannanngorlugit. Amerlavallaartaramik qutsippallaarlutik. Taava sakkukitsuminik aqumminnartarlutik. Kisianni una ajunngitsumik isimmikkaluarpaa. Valdemar aamma Geisler nummer 12. Taanna aamma Ilulissani najugaqarnikuuvoq, Nagdlunguami siuarsimasuusarluni sukkasuutoqaavoq. Aqqiillalaarsimavoq kisianni suli tassami sukkangaatsiarnikuugami assut aallarsapiloortarluni. Maannakkut sinaaniitippaa saamiata tungaani. Siornatigut siuarsimasuusarpoq. Taavalu Taki. Ja. Massakkut Nagdlunguaq periarfissarsiorniartoq SAK-kormiut iluatsillugu tiguniajulerpaat aniseqattaaginnarluguli. Feltiat qanillattorlugu Aqqaluaq nalussissaaq. Immaqa taamatulli aamma Taki eqqoriassavaa. Aammi. Jorsuk. Pigiinnarlugu. Kunuutip tigoriarlugu tassa Kunuutip aamma saassussinermi periarfissanik tuniseriallaqqissoq ilagigamikku taamaammat pissanganartarpoq. Aqqaannannguaq massakkut arsaq iluatsinngilaa aamma saamimminik ilummut tunniuteriarnerluttuulaarpaa taamaalillugu ajornartorsiutiginnagu aamma målmandia tiguaa. Nikulaannguaq massakkut avammut Valdemarimut aammalu sakkortunaalaarlugu angunngitsoorpaat. Taamaalillugu Nagdlunguaq målsparkertussanngorpoq. Assut isiginnaartoqaaluppoq. Naak seqinnarillualaaraluarluni anora immaqa suialaarsinnaallutut taaneqarsinnaavoq. Aaku SAK massakkut periarfissarsioraluartut peerpaat Nagdlunguarmiut. Tassa utoqqasaat assut isiginnaartoqarpoq maannakkut soorlu inersimasut arsaagaangata immaqaluunniit taama naluara amerlatigisarnersoq tamatuma missaaniittarput. Sineriammi aamma GM-ertoqaraangat assut utoqqasaat nuannarineqartaramik. Ukiup aamma illup iluani futsalertoqarmat takuarput isiginnaartoqangaatsiartoq tassa ullut pingasut ingerlaneranni aaqqissuisut 700 missaani ilimagisimavaat ullut pingasut ingerlaneranni takkuttoqassasut kisianni 1200 sinnerlugit takkuttoqarpoq isiginnaariarlutik. Tassa maannakkut SAK frisparkilerput, tassalu Renip Berthelsen isimmippaa qulaatigut, måleriarunartutut isikkoqarpoq. Immaqa ungasinnerit eqqarsaatigalugu pitsaanerusimassagunaraluarpoq nangitassamik tunniusseriarsimasuguni. Kisianni aamma avataaniilluni pikkorinalaartarami. Maannakkut SAK paarlaapput Silas Simeonsen. Tassa aamma ukiorpaalukasiit SAK-mi ilaavoq. Siullertigut siuttuusaaraluarpoq maannakkut ukioq manna sinaaniitittarpaa SAK-p. Sukkanini tassa qanga sakkuilluartarpaa. Tassa Valdemar taarsersimavaa. Maannakkut angutit utoqqasaanut unammersuartarnerat qanga aallartisimanersoq misissorparput. Tassa allattuivugut kikkut pissartaasarsimanersut. Imaat eqqaamasaatigut terput killeqartarami tassa siorna soorlu unammersuartut qanoq inissinnerat ilaatigut puioqqaalereertarlutigu taamaattumik utoqqasaat akornanni aalajangernikuuvoq allattorniarlugit. Taavalu tassa paasinarsivoq 80-ikkunnili unammisoqartarsimasut kisianni imatut unammersuarnertut imaat taaneqarsinnaanngitsumik. Kisianni 1990 missaaninngaanniit 89 unammersuartarnerit aallartissimapput. Tassa taamatut oqaatigineqarpoq allattueriarpugut maannakkut. Sineriammi tusarnaartoqaruni eqqaamannittunik 90-ikkunni inerniusunik. Tassa pitsaassaqarami aamma paasissallugit. Illit qanga peqataasalerpit? Aamma uanga aatsaat qanittumi peqataasalerpunga ilisitulli arsartiginnginnama. Kisianni ilumoorputit qangalli arsartarnerat nuannerluinnaqqissaartoq taanna ingerlattarneqarnikuuvoq, eqqaamavara inuusuttukasiulluta maani utoqqasaaqqaartut siulliit immaqa ilaat illup iluanilu silamilu unammisarput. Taavalu arsaattarfiup sinaani pattagiaasalersuullutik, naamik massakkut taama oqarluaannaraanni. Taaliorut sakkortulaartumik frisparkiliorneq. Nallunnguamut frispark, Karl Jørgen Enoksen. Sakkortunaalaarlugu immaqa saarmippaa. Takanna isumageqqaarlugu aallartinnialussaaq. Utimut taama eqqaalaarnerani tassa Sisimiuniinnerani naammattoornikuugakkit taamak aqquserngup sinaani pattagiaasalerlutik imatut ajugaaniarneq pimoorutiginngikkaluarlugu kisianni aliikkusersuiniarneq assut ingerlannikuugaat nuanneqalutillu taamani puiunaatsutut tassa eqqaamavara uanga. Tamakku illit eqqaamanerpatit? Naamik, taakkua kisianni tusartaqaakka. Siullermik ilaanni ajorama. Taava tusartarpara soorlu Nanortalimminngaanniit peqataasoqartartoq. Taavalu taakkua assut appisimaallaqqissimasup. Immaqa avannarpasinnerpaaminngaanniit Uummannaq tassa Malamuk peqataanikuupput taavalu Kujasinnerpaamiit ilimanarpoq tassa Nanortalimmiut peqataasaraluarput. Ukiuni kingullerni Paamiormiut Nuummiikkaangat peqataanerusarput. Taavalu avannaani Diskobugtertoqaraangat tassa Uummannaminngaanniit. Taavalu Qeqertarsuup Tunuaninngaanniit peqataasut amerlisarlutik. Aalaakkaasumik klubbit peqataasartut ukiuni immaqa kingullerni qulini soorlu Nagdlunguaq, I-69, SAK, S-68 tamatigungajaat, Kaassassuk, Aqissiarluunniit, taavalu Nuuk, taakkuunerupput. Taava taanngisakka taakkua ilaatigut peqataasarput. Tamatigunngikkaluartoq. Tassa SAK maannakkut Gunnar, aquttuusup siumut isimmippaa sakkortuumik, maannakkut taava Nikkulaap sakkukinaalaaraluarlugu kisianni iluatsippaa. Nielsimut sinaatigut qeqqanoorpaa. Knud Markussen, aap, maannakkut tunioraalluarput. Nikkulaat isimalluangaatsiarluni isimeriaraluarpaa kisianni uniortoorlugu. Maannakkut tassa Nagdlunguaq periarfissanipput saassusseriataarnissamut. Taavalu tassa ileqqumittut Takikkut Karl Rosbachilu itsoorlutik ingerlakkaluarpaat maannakkut sinaanut ingerlanneqarpoq Aqqaluaq Juul Hansen. Saassussivoq akersuullutillu Siilap. Siilap arsaanni isimmagu tassa Nagdlunguaq ilumut nalutsissaaq. Tassa seqineq tarrikkiartuaarpoq, nillertikkiartuaarpoq, taavalu una seqineq pukkilimmat arsaatunut aamma seqineq qanoq unamminalaartarpoq. Tassami unnukkut maannakkut qulinik qiteqqutilerpoq juulip 22-at. Tassa utoqqasaat unammersuartarnerat sapaatip akunnerisa 29-ani ukiorpaalunni ingerlavoq ilaa. Tassalu taanna ilikkarnikuuarput. Taavalu kisianni ukiut tamaasa ataatsimiittoqarnerani nalilersorneqartarpoq pitsaanerpaajunersoq. Tassalu manna tikillugu isumaqartoqarpoq taanna akunnaannerpaajusoq. Siuartilaarsinnaagaluarpoq imaluunniit kinguartilaarlugu kisianni eqalunniarneq, pinialunneq tamakkua nalilersorneqartaramik. SAK talerpiata tungaatigut sanapput Renip siuanut Nielsimut. Tassa appakaappoq saneqqussinnaagunarpoq qeqqanoorpaa Nikolaj ingerlaannaq tunumoorlugu ajunngivissumik tunumooraluarpaa Knud Markussenillu eqqornerliorlugu mål aquttuusoq Jaaku eqquinnarlugu. Tassa sakkortungaatsiartorsuarmik qeqqaanngaatsiarlugu isummeqaa. Nå, ukiuni kingullerni aamma iviaraasut utoqqasaat akornanni aamma eqqartorneqaleriartorput. Taavalu tassa maannakkut Nuummi ukioq manna pisartoqarpoq aammalu. Aa, uku aamma tioqqaatilaarput aat feltip iluani susoqarnerpoq. Poolikkut Kaalilu sunerput. Arit, Nagdlunguaq, Aqqaluaq. Aqqaluaq qeqqanoorluartarami. Qeqqanoorluarpaa kisianni tassa qeqqani Poolikkut sammillualaarput Karl Rosbachilu, Paul Thomsen. Takip sakkortuumik iserteriaraluarpaa. Tassalumi aamma tassa Nagdlunguaq isertitsivoq tamatumuuna tassa Karl Rosbach. Kinguarsimasut immaqa sallaappallaalaarpaat uani ila appakaannera ajornanngippallaarsuara avataaninngaanniit isigalugu. Timi atornerusimasariaqaraluarpaa. Tassa saassussisuiaat tigusinnaguli midtbanemi iluamik agguassinngitsoornerup kingunerigamiuk Nagdlunguaq saassusseriataartussanngorluni taamaalillugulu aamma saassusseriataarnertik iluatsippat. Halv time ingerlareersoq, Nagdlunguaq marloriarluni siuarpoq SAK suli isertittaqanngitsoq. Tassa SAK-kormiut taanna aallaqqaammulli eqqaasara iluaqutiginiartussaagaluarpat midtbanemi inuit pingasut nukittoqutigalugit midtbane saneqqukkaat tamaasa naalagaaffigisutut piniartussaagaluarpat soorlu uani takusinnaavarput. Nagdlunguarmiut timertik atornerujussuugaat SAK-kormiunik taamaalillutik arsamik pilerngukkaangamik Nagdlunguagajunnerusarluni ajugaasoq. Takusinnaavarpullu aamma SAK-kormiut taarsiisimasut Palle Jensen isersimavoq. Taarsersimavaa Christian Poulsen. Anillatsillugu talerpiata tungaani Paul qeqqanoorivoq. Rini niaqqummitassivissoraluarpaa torrallallugu kisianni Rini iluatsippallaarnagu. Aamma tuneriaraluaraa Aana Silas ingerlaniarsarivoq ungasiaanillu måleriaraluaq. Nagdlunguarmiut aamma. Soorlu uku SAK-kormiut qanillattoriartortut aamma periarfissarsinissaminut kisiannilu tunioraannertillu imatut iluatsissinnaannagu. Takusinnaavara Paul Thomsen soorlu aamma talerpianut nuussimagaat. Taamaalillugu Karl Jørgen anisimavaat Nielsilu utertillugu forsvarimut. Suu, tassa 2-0-imik siuaqqavoq Nagdlunguaq, kisianni taanna siuaqqaneq soorunami tunngaviatigut angilaarpoq, kisianni ulorianartoruna tassa 2-0-eqqalluni aamma soorlu akeqqat ataaseqarpallassinnaagunik taava piumassuseq sakkortuisarami taavalu ulorianartorsiortinnerit pilersaartik. SAK ataaseqarsinnaaguni tassa muminnissamut minutsit immaqa tallimat arfinillit missaanniipput maannakkut. Tassa periarfissaqarpoq suli. Una pingaarnerpaavoq holdi chancenik sanasarnera. Aatsaat takuarput sanapput. Rini immaqa eqqarsarpoq eqqaaminiittoqartoq kisianni kisimiingaatsiaraluarpoq piffissaqarluarluni aajutsisoorunaramiuk. Taamaammat immaqa unitseqqaarlugu periarsinnaagaluarpoq. Nå, Karl Jørgen aajuna qeqqanut pisimagaat midtbanemut. Akerariittutoqarsuugami Ornboldtimilu isikkamilu. Timikkut assut unammissagunarput taakkua. Aap, Takikku Nielsilu. Suu. Tassa taakkua akioriittarneq ila ataaseq qallunaat oqartarput en mod en soorlu. Arsaanni imaakkami akioreqattaarnerusarami imminut. Taava tassani sapinngisamik soorlu 60 procenti ajugaasinnaagaanni inissisimalluartoqartarpoq. Tassani maannakkut Nagdlunguaq nærkampini tassa akioriittarnerni amerlanerulaartunik ajugaasarsuaraa. Aa, tassa Taki Peter Frederik ima atorluartaramikku akunniffittut tunniuteriarlugu taava taassuma timini anginini atorlugu initusaarluni inissarsiuttarpaa ilani taava arsaq ingerlateqqillugu arpaannartarput taava tunisittarlutik. Saassussisut takullatsiaqattaarnerani assigiinngissusaat takulaarsinnaavarput Nagdlunguaq saassussigaangami inuit pingasut sisamat akuliutipallattarput illuanilu SAK-kormiut saassussigaangamik immaqa saassussisuat kiserliupajaarluni saassussisarpoq ungasilaarlugu ikiortigisinnaasaat taamaalillutillu immaqa iluatsinnerat akuttunerulaarluni. Taannartaat iluarsariaqassavaat SAK-kormiut angummanniassagunik. Suu, ukua paarlaasarnerat immaqa aamma maluginiarneqassaaq tassa ingerlaannartumik, ingerlaartumik taarsertoqarsinnaagami. Taarsertittoq iseqqittarpoq. Tassa tassani nunani allani atorneqartut aamma atorneqarpoq, nalinginnaasuuvoq taanna. Utoqqasaat arsarnerani taamatut paarlakaattoqartarpoq. Ilai isersimagajunnerusoq ukua anisarput qasuersaariartulaarlutik, paarlatsilaartarlutik. Nagdlunguarmiut tassa ingerlarujoorput, tassami arsaat tamarmik akioripput, tassa tunioraattarnerat hold tamarmi ajunngilaq, ajunngitsorujussuuvoq. Soorunami arriillilaarnikuugaluarput arsaattut amerlanerit kisianni piumassusiat taavalu arsalerillaqqissusiat taannaavoq. Una sukkassuseq allanngorneruinnartarpoq. Nagdlunguaq Karl Rosbach Takimut, Takip ingerlateqqeriaraluarpaa kisiannili atuarluarpaat SAK-kkormiut tamatumuuna. Paul Thomsenip taamatut immaqa saqatigiussaanani tunumooraluarpaa ulorianartorsiortitsilluni. SAK paarlaavoq. Aka. Aat. Aka. Ippassaani semifinalimi arsaannermi isertarpoq aamma iluatsitsillattaartorujussuuvoq talerpiata tungaani. Suu, sukkassusini atorluartarlugu. SAK-kkormiut hjørnerlutik periarfissarsiortussaapput. Naamik Nagdlunguarmiut siulliuffigaat. Takanna peerpaat. Arsartut uterfigeqqilaassagutsigit isigalugit, imminut sullinnera Nagdlunguarmiut ataqatigiipput assut, ataqatigiinneruvoq SAK arsarneraniit uani takusinnaavagut SAK-kkormiut assut akuttusut imminut ikiornissaminnut taamaalillutik ujartornarnerulluni tunioraannissaq. Paatsuunganerillu qaninnerullutik illuatungaani aatsaannguaq soorlu Takikkut Kaalikkut saassusseriarnermini imminut tunioraatipallallutik anigoriasaarsinnaasarlugu, iluatsillugu. Massakkut Pallip tunuatigut ajakkamiuk arsaaffiup qeqqaninngaanniit Nagdlunguaq frispark. Tassa Sisimiut seqineq tarreriarmat nillataartukasinngorami. Kisianni tassa arsartut unnassimaarput aalalluarput. Aqqaluaq ilaatigooriarluni ungasiani iluatsitsisarami misilikkaluarpaa. Ai. Tassa Kaalip puff tunuatigut ajappaa. René. SAK-kormioq taavalu SAK frispark. Siumussavaat. Aap, Niku tassalu aajuna. Ja! Ai, ala. Tassa Paulip isimmeriagaa målmandip pilerngukkamikku. Pauli aajuna anningaatsiartutut isikkoqarpoq. Annerpiarsumikkut taama pissusilersussanngikkaluarpoq. Kisianni uani isumaqarpunga målmand suliassani tassa suliarigaa anillalluartoq. Kisiannili tamarmik sukkallutik imminnut ornipput taavalu tunuarusuttoqaratik. Pauli ajutuussappat amigaatigissavaat, sukkavoq, sukataallaqqippoq. Kisiannimi aamma SAK-miut taartissaqarlualaaramik immaqa illuatungaani naleqqiullugit inuit 20-t kaaviiaaginnarlutik isaatissinnagamik naggaterpiaatigut pissanganarpoq aamma Nagdlunguaq qasusuussaguni SAK-lu taarsersuinerni iluatsissagunikku arlaatigut akersuunnerat immaqa pitsaanerulaarsinnaalissagaluarpoq, iserteqqajaanerit assigiinngitsullu takkussinnaalissagaluarput. Paul Thomsen passunnerani massakkut Nagdlunguarmiut anillallutik imaluunniit ilatik ornillugit imigassat immaqalu oqaloqatigiippallalaarnerit ingerlateqqammerpat. Tamakku utoqqasaat unammersuarnerani angalasarnerit assut ilaatigut aamma ataasiaannarnagami peqataaffiginikuuakka nammineq angallatiminik angalasarnerat assut nuannertarpoq ingammik piffissap qatsungasaqattaarnerup nalaani. Taamak angalaqatigiilluni assut aamma pissarsiaqartarunarpoq inuttut qanoq ilissi nuannisartartigaasi angalagaangassi. Aap, amerlanerpaartaat, annertunerpaartaat tassa nuannisarfiusarpoq soorunami aamma silarlussiortarpugut. Kisianni eqqaamasarpassuit pinngortarput, pisoqarfiulaartuaannavittarpoq. Ingammik klubbi arlaariulluni aamma ingerlaaqatigilluni raatiukkut oqaloriarluni sammoriarluni. Nuannersoqartuaannavippoq aamma tamannguat angallarisuinnarsuunnginnatta umiatsiaat ilai tammalaartarlutillu pisoqalaartuaannartarpoq. Oqaluttuassarsinertarpoq. Tassa angallatit uku atorneqarnerusartut nammineq ukua tapiissutit pisortatigoortuunnginnera ilaatigut patsisaalluni utoqqasaanut tapiissutit killeqarnerusaramik. Taava ukua soorlu nalinginnaasut umiarsuit timmisartukkullu periarfissat atornissaat killeqarnerungaatsiaramik. Nammineq angallatsinni aamma utoqqasaanngorluni immaqa angallatillit arlaqartaramik taanna toqqarumaneqarnerusarpoq atussallugu aamma nikikkasuarnarnerusarmat. Soorlu unummut maannakkut unammersuarnerup naggaserlugu unammineq kingulleq ingerlavoq, taanna sioqqullugu 3-nngorniuttoqarpoq aammalu 5-nngorniuttoqarluni. Taava taakkunani peqataasut ilaat maannakkut aallareerput, tassa illoqarfimminut ingerlaarput. Ja, tikilluaqqigitsi. Utoqqasaat imaluunniit inersimanerulaat. Misilittagartut. Finalernerat. Tassalu SAK Sisimiuniit aamma Nagdlunguaq Ilulissaniit muminnermi massakkut aallarteqqammerpoq, Nagdlunguaq marloraarluni siuaqqavoq. SAK-miut suli isertitaqanngitsut, aatsaannguarlu pisimasumut annikitsumik paasissutissiilaarneq tassa SAK-miut kinguarsimasuat Paul Thomsen ajoraluartumik inissuni annertuumik ajoquserlugu ambulanceni aneqarluni ingerlanneqarpoq. Paasitinneqarpugut immaqa tassa napisimagaa niuni. Ajoqaaq. Taamaakkaluaq paasissutissanik Nagdlunguarmiut arsartuunik kaka pisimagutit arlaat eqqaasarpit? Naamik, tassa arsartui allannguuteqanngillat, taakku Atukkatik aallarteqqaaramik suli atorpaat, immaqa ataaseq taarserpaat, midtbane Hans Amerleq nummer 6. Tassa Jens Erik Enoksen. Qavammik taasarsimagunarpaat taanna iserpoq. Tassa Pouli GM-i una naallugu arsarluartarpoq. Amigaatigissavat kisianni aamma soorlu Hans Frederik første halvlegimi oqartoq taartissaqarluarput, bænkerissaarput, amerlapput. Anneratigut maannakkut Niels Olsen midtbanemiikkaluartoq defensiviulluni kinguarsimalaarnerulluni, tunuarsimalaarnerulluni taanna tunorlerni kinguarsimasunut ilannguppoq boldi paarlallugu. Tassa anden halvleg aallartippoq. SAK anguniassaguni ajornanngippat isertitsiarneq taanna anguniassavaa taamaammat saassussissapput. Kisianni aajukua tassa Karl Rosbach, taakkuasit tassa Nagdlunguakkut maannakkut Tuumap, Thomas Olsenip, Karl Rosbach arpatassakkaluarpaa kisianni sakkortunaarlugu. Muminnermi SAK-kormiut sungiusaasuat oqaloqatigillatsiarakku angummanniarunik qanoq iliussanersut, tassa eqqaavaa 4-5-imik una takulaartigu saassussineq. Pilerngukkaluarpat Aqqalooqqap Joorsullu SAK-kormiut Kunnap tigoqqaarpaa. Tassa angummanniassagunik allanngortitsiallanniarlutik tassa 4-4-2-mut uterput siukka marlunngorlugit midtbanelu siuartilaarniarlugu oqalullutik, takusinnaavarpullu aamma massakkut soorlu aamma oqarfigitissimassasut timertik atornerussagaat, piffissaq sivikitsunnguaq takoreeraluaripput, timermik atuinermik annertusilaareersimagaat takunarpoq. Aarit, siumut Nikulaannguaq arpatassinneqarpoq aana. Qanoq kinguneqassanersoq takoriartigu. Renimut, Renillu aamma iluatsippallaarnagu Nagdlunguarmiut peerpaat. Tassa allannguilaarnerat kingunerisinnaavaa SAK-kormiut saassussinermini saassussisui ikiortissaqarlualaarnerulersinnaasut kinguarsimaarpallaaratik. Taamaalilluni immaqa Nagdlunguarmiut tunuartitertitsisinnaavaat annertunerusumillu arsarmik tigummilerlutik. Knud Markussen teqeqquaniit qeqqanoorivoq Nikulaannguamut. Aamma aallaqqaataaniit. Kunuuti aamma arsalerillaqqissukasiugami. Aana qeqqanooraa Aqqalooqqap peerpaa. Kastat tunisassarsiorpoq. Ilaatigut isiginnaartunut aamma malunnartoortarami arsalik sunersoq isiginnaartoortaratsigu taama immaqa ukiut inissisimalertitsisoorsimasut naak ilaatigut oqaluttaraluartugut arsaqanngitsoq aalanissaannik. Massakkut annertuvoq arsalik qanoq iliornera utaqqimaaqqaarlutigu qisuariarniartartugut. Tassa salluunngitsunik oqalupputit imaat aamma qasusuineq soorunami appariartortarami piffissaq atornarnerusarami anersaartarnerup iluarsinniarnera Nagdlunguaq pisarnermissut ukua saassussigaluarput taava periarfissaqarput illuatungaani saassusseritaarnissamut Renip arpattut amerlanerulaartariaqaraluarpoq tunuaninngaanniit. Aap, tassa kinguarsimasuni iluaqutaalluartoq, tassa Martin, Marti. Peerpaa arsaq. Tassa saqitsivisut nalunngilartillugu kinguarsimasut piipallakkunik pitsaanerpaasarput taava aaqqissuuteqqeriarlutik aallarteqqissinnaasarami. Christian Poulsen tunisassarsiorpoq kingumut. Aana tassa Nikolai tunineqaraluarpoq ajunngivissumik. Uterteqqiallalaarsinnaagaluarpaa. Taavalu periarfissaq angisooq pinngorsinnaagaluarluni. Martin Schultz. Sakkortuumik isimmitsissaaq taamaaliorporlumi. Karl Jørgen Enoksen. Markussen. Tassa Aallajaarpallaarami Nikkulaannguaq. Taamaalluni tassa inuusuttoq. Taamaalluni utaqqivoq. Maannakkullu Nagdlunguaq tassa isimmitsissapput frispark. Martin Schultz takisuumik. Otto Stock. Taava Jakob. Tassa Silas Simonsen. Aqqaluaq Juul Hansen. Geistep periarfissatsialak, tassa Rene aana Renep arsaq aqunngitsooramiuk kisiannili tassa maannakkut målsparkissapput. Renep. Qanoruna arsaq aqussinnaasuuniuk aatsaat tassa periarfissaq annertoorujussuaq pissagaluarpoq, målmandi kiserngorutsissagaluarpaa. Tassa imaappoq periarfissanik pilersitsillattaarput isertitsisinnaagunik taava arsaanni amangaatsiassaaq. Maannakkut arlaanni dommerip ikiortaa oqaasissaqarsimammat aqutsisup ornippaa taava oqaloqatigilaassapput. Maanngaanniit naluara illit Hans takunerit susoqarnersunga takunnginnakku. Immaqa målit nikissimasut. Aap, tassa. Linjedommerit tappilaartuusimagunarami. Aamma takananinngaanniit, teqeqquaninngaanniit takujuminartarami. Aap, tassami aamma peqqutaariataarsinnaasoq soorlu 1966-imi unammersuartoqarnerani nunarsuarmi pissartanngorniunnermi tyskit tuluillu unammineranni isertoq tassa ullumimut tikillugu assersuutitaasarpoq ilumut isivissimanersoq tassa nikingalaarnera ajoqutaariataarsinnaavoq. Aatsaannguaq eqqaasat Renep arsaq iluatsinngitsuullattaaraa tassa periarfissanik marluk pingasussunik massakkumut tunineqarnikuugaluarpoq kisiannili taanna arsaq qallunaatut taasarnerattut første berøring iluatsinngitsooqattaaramiuk Renep taamaalillugu sakkortunaalaartoorlugu målmandip siulliuffigisassaanik attortarpaa. Massakkullu periarfissarsiorpoq Nikkulaannguaq ataaseq kiserngooteriarlugu ingerlaannaq saamimminik måleriaraluarpoq måli saneqqutilaarlugit. Tassa siullermik attuinertik arsamik iluatsissinnaagunikku arsamik aqutsingaatsiarnerusinnaalissagaluarput. Taanna aamma apeqqutaasartorujussuuvoq nalinginnaasumik arsaannermi. Apeqqutaanerpaat ilagigunarpat arsamik attueqqaarneq qanoruna imminut periarfissarsiuttut qanoruna ilagut periarfissarsiunnerigut. Takoriartigit massakkut SAK-kormiut saassussikulanerat assut soorlu malunnarniartoq. Aammami piffissaq ingerlaleriarpat immaqa målitik Nagdlunguarmiut illersorniarlugit tunuartitertussaassapput pissanganarpoq ingerlanissaat. Uani SAK-kormiut sakkortulaartumik ajutoortoqarnera kingorna aamma sunnerteqqalaanngitsoornavianngillat. Tassa inuunermut tassa taanna aku arlaannik sakkortuumik pisoqalaartillugu sunnertinneq. Kisianni maannakkut akersuulluartorujussuupput aamma Karl Jørgen Enoksen qallunaatut immaqa diagonalinik tunniussarnera akiimut siumulaaq. Taanna marlussuarlu tamaaliva pilersitsigaluarpoq chancinik. Taanna atornerusinnaavaa ajunngitsumik tunisillattaarpoq. Maannakkut tassa Renep talerpiata tungaani akeqqani Evert anfører Nagdlunguup Jensen. Kalinniarsariaqattaarpaa tassa sinaaniilluariaruni qeqqani inissaqarnerulissagami. Nikkulaannguaq qanga S-68-imi arsaannerusartuusoq målinut qanittuuvoq, inuit ilaat tassa taamaattaramik måliasuusarput. Maannamut iserteriagai iluatsinngikkaluartut sakkukitsumik iserteriartarput kisianni imaassinnaavoq iluatseriataaraa. Tassa annillattaarput. Soorunami sakkortuumik tikitsisarneq pisuuvoq kisianni aamma utoqqasaat ukioqqortusilaartut periartarnera arriillisarami aamma taanna pisooqataalaartarpoq. Otto Stock paarlatsilerunarpoq. Aap, paarlatsissamaat taakku piareersarpoq Kaapik Larsen. Nummer 5, aamma taanna tassa ukiorpaalukasiit arsaattartuuvoq. Tassa suli tassaniippugut timinni atuinermi siulliuniarnermi arsamik Nagdlunguarmiut ajugaagajunnerusuuvoq. Taamaalillutillu SAK-kormiut iluatsippallaarneq ajorlugu arsamik pilergussinermit. Taanna iluatsissinnaasuugaluaruniku tassa. Akersuunnerat immaqa naligiinnerulissagaluarpoq, naligiilaareeraluaqisoq. Talerpiup tungaani Nikolai siulliuffigeriagaa Nagdlunguami nummer 5, Martin Schultz, anisippaa, hjørnemilu qeqqanoorseriartussanngorlutik. Pissanganartut ilagaat immaqa hjørnertilaarlugit taasinnaavarput midtbanemi marluinnanngornerat qanoq aamma SAK-mut naleqassanersoq. Una, René qeqqanoorpaa, kastat iluatsinngitsulaarlugu utersaartoq Kunuutip aamma nangikkaluarpaa kisiannili målip tungaanut ingerlavallaarani. Sinaani taakku akersuupput Valdemari tigumineqarluni uppisinneqarmat frispark aamma qeqqanoorneqarnissaa toqqaannaq ilimanaq. Takannalu qeqqanoorsiartorpoq Knud Markussen, nummer 7. Qeqqanoorsisarnermi SAK-kormiut tassa iluaqutigisaraluarpat, kastat niaqummitsillaqqissuugami timinilu aamma atullaqqillugu kisiannili massakkut aamma iluatsisimaarpallaarnagu. Nagdlunguarmiut peeraat teqeqqumik aamma qeqqanoorsiussanngorpoq suli Kunuuti. Ataguli aamma portunaarpallaarnagu Nagdlunguarmiut peerpaat siumullu ingerlaniinnapallallutik. Målmandit eqquinnaavillu. Jakob siumut ingerlaannaq. SAK-kormiut angummanniarunik assut uumaarinnerusariaqarput malersuinerminni, chance malersortariaqarami aamma chanceiunngitsut iluatseriartariaqarlutik suna tamaat, assut malunnalaarami uani utaqqisimaarpallaalaartutut inissisimanerat qanoq illit isumaqarnerput? Tassami 0-2-mik kinguaqqapput tassa maannakkut periarfissat kingulliit ingerlapput imaappoq halvleg kingulleq arsarput taava minutsillu ingerlaneranni tassa periarfissat ikiligaluttuinnassapput, misilisariaqarput aamma immaqa eqqarsaatigineqarsinnaasut ilagiunerput Jorsu immaqa midtbanemi aamma periarfissaq ilagisinnaavaa, qanoq oqartarpat, piumassukkaajusaarami taava akiulluartarluni. Taannartaa ilisarnaatigilluartaramiuk ilungersullaqqissuulluni. Tassa maannakkut Nagdlunguaq qeqqanoorup ajunngilluinnartumik, sakkortuumik hjørnerpaa. Tassa taamatut qeqqanoorussaapput. Taava Gunnar siumut. Aap. Aamma eqqarsaatigineqarsinnaavoq immaqa SAK siuarsimasumik sukkanerit arlaat siuanut pillugu. Maannakkut Nikolai soorunami ulorianartarpoq kisianni sukkassusiat qangatut iunnaarnikuugami. Sukkasuumik Jaguar skadeqqooqqaaq tassa tunuaniippoq soorlu unammillersinnaanerusumik sukkassutsikkut eqqarsaatigineqarsinnaavoq. Tassa SAK sungiusarluartaqaat ila utoqqasaat. Ukiuni kingullerni aammalu nunanut allanut unammiartorneq aallartinnikuuaat, unammiartortarneq. Aammalu akunnerminni ataqatigiinnermut iluaqutisarunaqalugu qiimmassaatigalugu. Tassa maannakkut Nagdlunguaq, Jens Erik Qavak Enoksen, siumoorpaa takisuumik nalullugu takimut, taava takikkut tioqqajuuppunngooq, taava tassa SAK frisparki, Kaistap, Knud, Jorsuminngaanniit Siilumut, saamiata tungaatigut. Arit. Tassami iluatsinngilluinnarpaa, tassa maannakkut sukkanerusumik saassussisinnaagami Rene, taava tunniussaa Siilap, siullermik iluatsinngisai maannakkut iluatsinneqarpoq. Ala, tassa isertinngilluinnarpaa. Tassa Rene ilisarnaatigigamiuk sinaaninngaanniit aallarsareerluni qeqqatigut tuniassanik sukkatsereerluni qaangiisarnera taamaalillugu aamma ersarivissumik takugaluarparput taamaalilluni periarfissangaatsiamik tunineqartoq massakkullu aamma soorlu taama qeqqata tungaanut arpakkiartuaaqqilluni tuneqqusaarluni. Aarit Nikulaannguaq siulliuffigaa aana. Taamaalillugu aamma straffemik isertitseriartussanngorput SAK-kormiut. Naallertippoq Nikulaannguaq inuusuttoq. Dommeri nalorninngiivilluni. Sikkaatigaluni straffertarfik tikkuarpaa. Taamaalillutillu SAK periarfissaqalissaaq aamma angumateriaqqinnissaminnut. Una straffi eqqortuulluavikkunarpoq. Aquttoq Jakob Wiberg anillalluaraluarpoq kisianni akeqqaneq eqqoramiuk. Nikulaannguaq. Nikulaannguaq arsaq kaamereeramiuk saneqqunniarlugu. Taava uppitinneqarpoq tassalu straffi avaqqukkuminarpoq straffiuvoq una. Soorunami. Naa, tassa Nagdlunguarmiut naammagittaalliugaluarput. Kaistat straffertuusarpoq aamma uniujuutsuuvoq ila. Tassalu maannakkut iserteriassavaa. Isiginnaartut nippalluipput tassalumi. SAK isertitsivoq. Qummoortartut. Nuanniipput isiginnaartut. Tassa arsaanneq ammavoq, ammaqqippoq. Maannakkut SAK ataaseraarpoq. Nagdlunguaq marloraqqasoq. Sulilu minutserpaalussuupput. Naa, minnerpaamik 5 minutsit suli. Ja, det, suu. Suli tassa sivisulaartorujussuuvoq. Aap, tassa malunnarpoq. Tuulernermi kinguaqqanikuulluni ataaseraarluni. Procentiterparujussuaq nukkannartarpoq. Ajuku tassa aamma takuneqarsinnaavoq. Arpaannaavipput. Maannakkut assut upperileqqarpaluppaat susoqarsinnaanera. Maannamut aqutsisoq arsaannermi aqutsilluarpoq. Ingasalluni sikkartarnani arsartittarlugit taava tioqqaasilaartarlugit tassami killissaa tikillugu. Akersuutilaartarlugit. Maannakkulli frisparkiliortoqarpoq tassalu. Arsaq isimmereeraa kingusinaarluni assaamiuk. Isiginnaartut tassa SAK isertitseriarmat sunnerteqqallualaavipput. SAK-p isertitseqqinnissaa neriuutigineqarpoq assut isiginnaartunit arsaatunillumi. Maannakkuminngaanniit tassa Nagdlunguarmiut Ataatsimik siuaqqanertik illersorniarlugu ilungersortussaapput. Taartissaginneq, kondiinneq, qasusuissuseq, piumassuseq apeqqutaangaatsialertussaapput. Karl Rosbachip takkajaamik iserteriarpaa aamma ajunngivissumik soorlu attupillallugu målmandimik salloqittaasinnaagasunngortillugu. Kaapiup arsaq unitsinngitsoormat Larsenip maannakkut Nagdlunguarmiut ilummut nalutsissapput siuttuat Edvard Jensen siumukaarluni kisianni Jens Erik, Jens Erik naluppaa maannakkullumi Nagdlunguup arsaq ingerlappaa. Aappi, nooriarlu illunnut nuussinnaasuunikku. Aap, aajuna tassa pakaalluavikkaluarpoq. Aap. Aap, Nikkulaannguaq tassa akiulluippoq. Itsoriaraluartillu Knud Markussenip arsaq sakkortunaarpaa. Nagdlunguarmiut ilummut nalutsissapput arsaaffiup talerpiata tungaani. Joel Hansen, Peter Frederik Olsen, Joorsuup asserpaa animmat Nagdlunguaq. Maannakkut ilummut nalutseqqissaaq. Tuaviorpallaanngillat, siuaqqapput ataatsimik. Tassa oqaatigisinnaavara minutsit 24 muminnerup kingorna ingerlaarmata, taavalu tassa suli minutsit minnerpaamik 16 ingerlajussaapput. Maannakkorluunniit SAK upperpaluttorujussuaq angummassinnaanertik. Aamma taanna isertitsineq sioqqullugu, ajunngitsumik ingerlaamik qallunaatoorlu momentumeqaramik tassa sanaqattaaramik. Tassa taanna eqqaasat Kaka SAK-kormiut ingerlallualaarnerat ajoquserniarlugu assut Nagdlunguarmiut sakkortuuliullattaarput. Taamaalillugu ingerlalluarnerat immaqa ajortisinniarlugu taama oqarluaannarani. SAK ingerlallualerpat ulorianartorsiorsinnaassagamik naligiinnissamullu periarfissaq. SAK-kormiut naamaleriaannaagamikku. Nagdlunguarmiut assigiinngitsutigut timertik atorluarlugu, immaqa ilaatigut sakkortunaalaartaraluarlugu, arsarnermi akersuupput. Tassa taanna ajortuliulaartarneq frisparkimik taasartagarput arsaannermi ilaagami, tassa taamaakkami, taanna aamma ilinniagassaagami. Soorlu piffissaq eqqortutigut taamatut iliulaartarneq ilaalluinnarami. Kisianni soorunami ajortumik qanoruna. Ajortumik siunertaqarluni atoraanni taanna pitsaanngilaq. Taanna pinaveersaartariaqarpoq. Aajuku tassa akersuukkaluarput Joorsukkut, Joorsu suli sukkalaartukasiusoq takuarput, tassa taki aamma arriinngikkaluartoq tunuaninngaanniit angullu akorneersorpaa taamalu SAK avammut isimmitsisariaqalerpoq, Nielsillumi avammut isimmippaa. Nagdlunguarlu ilummut nalutsissaaq Aqqaluaq. Aqqaluoqqap sivitsorpaa avannaaniilluni. Tassami ilisimavarput Kujataaninngaanneersoq Qaqortuminngaanniit. Kisianni maluginiartarpara suli Kujataamiutut nipeqarluni oqaluttoq. Tassa Taki nukittuffini atorluartarpaa. Angisuujuvoq. Aammami una akiugaa mikinngilaq Niels. Aamma håndboldertartuni landsholdeqatigiinnikuusoraakka. Ila. Suu. Takikkut, suu, unammersuartuni peqataasarnikuupput. Rene. Aap, tassa Kaali misiliivoq. Målmandi eqqoruniuk utersaarsinnaasoq aamma ilaatigut isumagalugu. Kunna annialaarunarami isimmitsissavarput målsparkinik. Maannakkut Niels tassa isimmitsivoq. Nikolai kinguaallaqqalaartoq imaluunniit paarlaatillattaarunartoq ukua. Aappi, tassa siuarsimasut utimut arpakkaangamik ilaatigut siunertaasarami ilit inissarsiullugit soorlu tunumukarnermik, kutaava illuanut arpattarami midtbaneminngaanneersoq periarfissallu sananeqartut. Tassa Nagdlunguarmiut massakkut assigiinngitsut piffissaajaataasinnaasut tamaasa atorluarniarlugit ingerlapput. Piareersimanngitsooqattaarput tikitseriasaarnissaminnut SAK-kormiut, aatsaannguaq takuarput Renip oqarfigineqanngitsoorluni ingerlaannaq arsaartittoq, taamaalillunilu massakkut aamma aana arsaq arsartalernagu inuttaliinnarlugu pisippaa. Advarselimillu tunnisilluni. Taakkalu aamma takusinnaavarput SAK-kormiut normu 7 nissuminik anniarluni anniartorpoq, aatsaannguaq aamma tassa akornuserneqarami arsamik ingerlatsiniarsarisoq. Nagdlunguaq arsaaffimmik imaluunniit isertitsisarfigeriartussaasumik tungaaninngaanniit qeqqanoorseriartussanngorput. Takusinnaavarpullu aamma SAK-kormiut målimiittuat Kunnak tassa aatsaannguaq kakeeqqaaneratut nissuminik anniarsimagami paarlatsippoq, iserlunilu Erik Jensen. Erik Jensen massakkut målimi aqutsisussanngorpoq, takussavarpullu iserlaaqqaarneranik atorluariarsinnaanerat isertitsivigeriarlugu. Karl Rosbach ullumikkut frisparkinik iluatsitsivallaanngilaq. Kisianni ullut siuliini ajunngissunik periartarpoq. Uani unammersuarnermi isertitsinerpaat naluara imatut naatsorsorneqarnersoq, kisianni Nagdlunguarmioq aana arsamik isimmitsisoq Titi Broberg. Taanna taakkununnga akugunarpoq, tassa isertitsillataartorujussuuvoq ulluni siuliini. Aap, tassa arsaq peerneqarpoq Martin Schultz, taavalu SAK-mi Palle Jensen. Aap, nummer 4, Palle Jensen isersimavoq. Iserpoq. Taava Titi Brobergiminngaanniit Tuumamut Olsenimut. Olseneqataanut Peter Frederik Olsen. Maannakkut Nagdlunguarmiut sananiarsaripput. Kisianni tassa sinaani saamiata tungaani inoqavinngilaq maannakkut. Aap, una qallunaat anden bølgemi taasartagarput tassa saassussisoqarpoq, taava tunuaninngaanniit ilit takkuttussat tulliit taakku amigaataasooqattaarpoq. Saassussisoq kisimiikkuni saqitsivissaqanngikkuni eqqammini taanna pitsaanngilaq, tassa tunuaninngaanniit ikiuiartortariaqaraluarput. Aap, tassa Otto Stork talerpiata tungaaniippoq aajuna. Tassa misileraasariaqarput. Kisianni soorlu maannakkut 1-2-qqapput, arsaanneq suli ammalluinnarpoq. Kaistat appakaappoq, tassalu feltip iluani. Aap, naamik. Soqanngilaq, tacklerpaa tassa arsaq tacklerneqarpoq ajunngivissumik. Kisianni misiliisoqartarmat aamma misiliisoqannguatsiarpoq. Arsaannermi aamma ilaatigut iluatsinneqartarsimammat ullut siuliini. Maannakkut aajuku naammagittaalliorput. Oqaatsit aamma ipittut atorneqarpallaalaartoortarami ilaatigut. Dommerinut arsaattut sammivallaalaarami aamma nuki kukkusumik atorneqalertaramik. Maannakkut tassa Palle Jensen, kingumaarpaa Jenseneqatiminut Erimmut Eriullu. Anisippaa indkasteriarunartikkaluarpaa kisianni tassa tunuatsigut animmat hjørnertoqassaaq saamiata tungaatigut. Aqqaluaq Juul Hansen. Pukkinaalaartorpaa. Tassalu maannakkut arsaannermi aqutsisoq siggarpoq. Nagdlunguarlu straffertussanngorpoq. Taamatut siggartoqartarnera nalilersornartaqaaq. Ila imaakkami arsaannermi inatsimmi allaqqavoq. Taamatut straffertoqassappat taava attuinermi, qallunaat forsætligt ila piarisariaqarpoq imaluunniit siunertaralugu taamatut attoriartariaqarpoq imaluunniit allaqqavoq aamma silinnerujumalluni anginerujumalluni soorlu talit sanimut inissikkaanni taava straffiussaaq. Kisiannili eqqortikkaanni talerlu kipisinnaanagu imatut. Taannartaa nuannarivallaarneq ajorpara aamma silarsuarmi, nunarsuarmi dommeriullaqqinnerpaaniku Peter Mikkelsen taanna pillugu aperinikuuarput Kalaallit Nunaanni tikeraarnerani taamatullu aamma nassuiaavoq. Tassalu maannakkut Nagdlunguaq pingasoraarluni straffemik isertitsivoq. Tassa isertitsivoq unammersuarnermi immaqa isertitsinerpaat ilaat Titi Broberg. Tassalu pingasoraarput minutsit. Minutsit tassa arfinilinnanngorput, pingasoraaqqapput, soorunami suli periarfissaqarput, uani isertipallassinnaaguni kisianni soorunami måli marluk aamma minutsit arfinilinnianngortullu. Upperinera killeqarsinartarpoq kisianni soorunami arsaq ammalortuuvoq, aamma takusarparput taamaattoqariataartartoq. Aarit periarfissarsioraluarput René sinaaninngaanniit qeqqanoorilluni massakkullu Otto aamma qeqqaniikkunnaarsimavoq ungasiani ingerlaannaq qeqqanooriaraluarpat immaqa arlaannik eqquissalluni neriuinnarluni. Nagdlunguarmi målmandiisa siumuungaatsiaraa takip angumeralugu anisippaat soorunami aamma periarfissaq atorluassagamikku taktikkimut aamma tamakku ilaasarput kinguarsaanerit. Ja, ajugaaniarunik piffissamik sapinngisamik atuinissaat akeqqat siunertaralugu. Niels Olsen siumungaatsiaq Nikolaj-Anguamut kimmimmiinnarlugu qeqqanut Kastammut utimut Nikolaj-Anguamut angumerissanerpaa. Angumerigaluarlugulu kisianni målmandi aamma eqquinnarlugu Jakob. Aamma siumungaatsiaq. Massakkut tupinnanngitsumik aamma toqqallavillugu aana Nagdlunguarmiut arpatassikkaluarpat nummer 6 Martin, Jens Erik Enoksen. Kisianni Erik siulliuffigimmagu. Takusinnaavarput Nagdlunguarmiut massakkut midtbaneit forsvariminnut qaninnerulaalersimasut tassa illersuinissaq aamma eqqarsaatigilertariaqarpaa piffissaq kingulleq. Illuatungaanilu SAK-kormiut soorlu siusinnerusukkut eqqaagit immaqa kinguarsimasoq ataaseq midtbanemut nuuttariaqaraluarpoq. Midtbanemiillu immaqa siukkamut taama oqaatigalugu isertitsiniarniassagunik kisiannili soorlu allannguivallaarsimanngitsut. Inuttai ataasiakkaat allamut inississimagaluarput kisianni suli kinguarsimasut sisamaapput. Midtbanemilu siukkallu ukua inunnut tallimanut unammillertussat inuit marluk. Siukkaralutik SAK-kut. Taamak ingerlaannassaguni angunissaa, anguniarnissaalu ilungersungaatsiarnassaaq. Tassa ilumoorluinnarpoq kampi una kingulliuvoq. Tassa allamik periarfissamik takkuttoqarnavianngilaq 2016-imi. Utoqqasaani nunatsinni pissartanngussuunik annertuumik iliuuseqartariaqarput allannguullutik. Siuarsimasoq maannakkut ataasiinnaavoq. Isertitsiniarunik bakkit ikilillugit. Siumukanneq nuullugit. Pilliuteqartariaqarpoq. Ja, pilliuteqartariaqaraluarput. Ajornerusinnaanngilaq. Tassa unammersuarneq naammassiartuaaleqaaq, Nagdlunguaq pingasoraaqqavoq, SAK ataaseraaqqasoq. Aappaagu 2017 unammersuarnissaq ingerlanneqassaaq Maniitsumi, tassa Kaassassuk aaqqissuisuussaaq, aappaagu Kaassassuk nalliuttorsiortussaavoq 80-iliilluni. Maannakkut Kaassassuk tassa ingerlatsivoq takkisuumik torrallallu ajunngitsumillu. Tassa sinaanut Renimut, Renip nukinnik kingulliit atorlugit qeqqanoraluarpaa. Kingulliit ilaat kisianni anisillugu. Tassa Kaassassuk aappaagu 80-iliisussaavoq taavalu aaqqissuisut toqqarneqartarmata unammersuarnerup ingerlanerani ataatsimiinnermi aalajangertoqarpoq aappaagu Maniitsumi unammersuarneq ingerlanneqassasut. Ukioq manna normu tassa unammersuarnermi normu syvinngorput Sisimiuneersut S-68. Maannakkut Aqqaluaq sinaatungaatigut tassa ingerlatsivoq. Naluara soorlu siggarnersoq. Nielsi uppikkami. Aamma Aqqaluaqqap iluarivallaanngilaa. Aap. Taava tassa normu seksinngorput Ilulissaneersut I-69. Normu femminngorlutik SAK-p holdisa aappaat. Normu firenngorput siorna 15-imi pissartaasut Nuuk. Taavalu normu trenngorput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Taavalu maannakkut tassa toonngulerunavipput. Siumut amerlagunuk SAK Sisimiuneersoq. Taavalu pissartanngulerlutik Nagdlunguarmiut N-48. Ilulissaneersut. Maannakkut tassa siumut saqitillattaarput. Nielsip takippiorpaa, Eriulli aquttuusup avammut anisippaa. Maannakkut Nagdlunguarmiut taarsiipput. Målmandi Jakob Wiberg anivoq. Iserluni Maatu. Clemens. Clemens Clemensen. Ippassaanikkunni arsaqataavoq, halvleg naavillugu ilaavoq aamma kukkunngivilluni aquttuuvoq maannakkullu tassa minutsit kingulliit iserpoq, qiimmaallaatigisuunavippaa. Akakkua. Qanoq pisoqar tassa Erik aquttuusoq avammut simmitsiniartoq takip kiallassarlugu assersuarmiuk. Taannalu timersortartorpalaanngitsut nalilerneqarmat usportslig optræden taava sungaartumik tunineqarpoq. Maannakkullu SAK tassa siumut aqitsissaaq, isimmitsissaaq. Palle Jensenip unitsinnerliorpaa. Periarfissat kingulliit atorlugit aka saamiata tungaatigut saassussigaluarpoq kisianni Nagdlunguarmiut tiguaat. Aakulu siumut ingerlanniagaa SAK-kormiut Joorsup tiguaa. Pallip Nielsimut, Nielsi siumut Renimut, Reni tunisassaq. Tassa ajoraluartumik SAK-kormiut suli allannguisimanngillat ajugaaniarnissaminnut periarfissami ujartuinissaminnut tunuani inuit sisamat utaqqipput, siornani inuit marluk uninngaannarput, tassalu angummanniarunik taamatuiviugunanngik arsarnissaq. Massakkut Kaassassuk periarfissarsiorluarpoq. Ilani ujartorpai. Otto Storch sinaanut Karl Jørgen Enoksenimut, Karl Jørgen qeqqanoorsissaaq, kivillugu qeqqanooriagaa aamma Nagdlunguarmiut peerpaat. Taamaalilluni aamma dommeri siggarpoq, oqaatigisinnaanngorparput ukioq manna angutit utoqqasaani pissartanngorpoq, Nagdlunguaq pingasoraarluni isertitsisoq SAK-kormiut ataaseraartut. Aappi tassa Nagdlunguaq pingasoraarpoq, SAK ataaseq, tassalu amerlanernik målertut pissartanngortarmata aamma oqartariaqarpoq, tassa taakkuupput una unammersuarnermi arsarluarnerpaasut takutilluarnerpaat ukua qallunaatut bundniveau tassa arsarnerliorneq ajoramik annertunerusumik ulluluppiarneq ajoramik ilaa pikkoreqakkamik taavalu aamma sinaaninngaanniit isertartui aamma pitsaallutik. Aamma SAK periarfissagissaaraluarpoq kisianni arlaliarlugu oqaatigaarput kinguaqqagaluarlutik, pilliuteqanngippallaramik satsinnginnamik qallunaat, kisianni aamma angusarissavarput tassa nummer to-nngorpoq soorunami nammineq arsaattarfimminni kissaatigigaluarpaat pissartanngornissartik kisianni tassa ukioq manna angunngitsoorpaat taamalu SAK ukioq manna tassa finalemi ajorsarpoq ataasereerami Nagdlunguaq pingasoraartoq. Aappaa tassa unammersuarnissaq qilanaarnarpoq. Neriussaagut holdit amerlasuut peqataajumaartut. Tassa timersorneq peqqinnartuuvoq. Qassinilluunniit ukioqaraluarani iluaqutaavoq. Una tassa maannakkut ileqqunngorami aamma arsaannaagaangat imminut qujaffigineq assat atilaarlugit eqilaarlunilu unammeqqammerneq tassa qaangiuppoq, akeraaqqammerput, minutsit taakku qaangiupput. Taava tassa kammagileqqinneq aallarteqqippoq. Tassa timersorneq taamaappoq. Maanngaanniit Sisimiut arsaattarfianinngaanniit qujavugut, tassa oqaluttuuvugut uanga Tunis Berthelsen Kaka, taavalu saninniippoq Hans Frederik Olsen. Ja. Pissartat! Pissartat! Pissartat!